Twimodu sub-zonal habanok bai khopjak Halodia ADC village ni Rongintila kami o 11 Maharanipur Teliamura ADC constituency ni EM Komol Koloi bini MDC fund distribution khlaikha lukurokno. Distribution khlaikha bwrwirokni riknai takjaknai khwtwng tei musical guitar, miltwng tei jori harmani tei thwngmungni bisingo hinkhe cricket, bat ball, football khobwi yapharkha carrom board akorokbo. O distribution program o thangwi manjakha TTADC ni EM Komol Koloi tei TWF ni Central President Monisha Debbarma, TWF ni President Kajoli Rupini, Twimodu Sub-Zonal Chairman BK Molsom, 29 Krishnapur Block Committee ni President Aichuk Debbarma khobwi joto nangnai soknai adongrok. Nai tongdi Nokbar News ni mangpli o. Chwng naidi, chini Tiprasa rok no MLA rok ni MDC fund tongo. MDC fund bai manwi khani rijago. Aswk bisi kwbangma wngwi phaikha, ADC wngwi phaikha. Kunu sorkar, ADC ni kunu sorkar 47 bosor kamani pore phano kunu somoyo MDC fund bai khutung kham obo hai khelani manwi rok bakjakya. Chwng phaimani pore, Maharaja phaimani pore, Maharaja chwngno saka, chwngbo phairi khailainai. Semano chwng 25 lakh khaikha, taklai 50 lakh khaikha, khali chwng 75 lakh khainai MDC development fund. Aboni bagwino o development fund bai Tiprasa, Tiprajwk, je je manwino chwng khlai mano, borok bobono hamjakgo. Kisa bubagrani mari, bubagrani hamjakmung, chini lukurokno, chini bukhukrokno, jara bubagrano loge rinai, ha kiphilnani bagwi loge rinai rokno chwng kisa masa, obo bai mungsa wngya, phiya phano chwng jotono thansa tonglaini, thansani marino rokha khainani bagwino chwng omo hai khe joto bai kok salaio, bagmani bisingtwi chwng thansa tonglaimani bisingtwi aboni bagwino o bagmung. Tam tam distribute khaijak chwng tini oro? Khutung bagkha, protekta bisino chwng khutung rw, chini 21 ta bisi tongo, ani 11 Maharanipur Teliamura constituency, ADC constituency o. Tini chwng Holodia bisi o bagkha. Oro khutung chwng bakjakha 160 ni moto chwng khutung rilai tongo. Aboni loge carrom board chwng rwkha, hinkhe kirton ni kham rwkha, cherai rok thwngjakna bagwi cricket rwkha, volleyball rwkha, tei football rok chwng yaphar laikha. Thinango chwng borok tamo nai, aboni bagwi tini nuko, kaisa ang oro dorkhasto mankha, phainai salo jodi Kailabari ni kham jodi ri mankha hwnkha khe, chatiyo jodi chwng bwskang bisi o 75 lakh rang phaikha khe borokno bo chwng Kailabari ni kham yaphar. Hambai.